Mardugá e ladronnan tabata aktivo. Nan a bai na Sandra Bistro, futuro restaurant dilanti tegenover di korte, banda di e parke Willem de Zwijger. Einan a tene informashon ku tin ladronnan aktivo. Alarma a aktivá nèt kuator i bintinuebe di mardugá i ora ku polisnan a yega a konstatá ku tin hèkwerk ku a wòrdu kibrá bani pariba dje lugá den e skuridat. E ladronnan a a bira e kámara di seguridat mand'é halto pa evitá ku durante e proseso nan trabou ta wòrdu grabá. E trabounan di hòrta kibra hèkwerk. A drenta e lugá, no ta konosí kiko a ser hòrtá. E doño di edifisio a ser avisá. El a presentá i a kana ku polis den e lugá. I finalmente disidí ku e no ta bai entregá keho. El a bisa polis e no ta interesá di entregá keho pa ku e bishita indeseá di ladronnan ku a kousa daño dor di kibra e hèkwerk kompletamente i drenta den e lokalidat pa buska kos pa hòrta. I bira e kámara di seguridat tambe. E personal di seguridat ku ta handle e kompania di seguridat tambe a yega rápidamente na e sitio. E ora ku e polisnan tambe tabata presente. Na alarma aktivá kuator i bintinuebe i nan a haya dos reakshon paden di dos área ku motion detector pa ku e movishon di e ladron ora ku el a drenta den e futuro restaurant di Sandra Bistro den John G. Eemanstraat dilanti e Willem de Zwijgerplein.